Sangyong on taas Eesti turul aktiivsemalt tagasi ja tänavu suvel jõudsid üheaegselt kohale nii Musso kui ka Rexton, millest viimasega soovitakse kanda kinnitada kui mõistliku hinnaga hästi varustatud 7-kohalise maasturiga. Klassis, kus juba ees ootamas Hyundai Santa Fe ja Kia Sorento. Rextonil on tegelikult tõesti väga kõvad konkurendid kõrval, eriti veel kui tegemist on 7-kohalise autoga, kuna siia kõrvale saab panna näiteks Kia Sorento ja ka Hyundai Santa Fe. Ja kuna see auto on tegelikult raamil ehitatud, siis saab siia kõrvale veel panna ka korraliku maasturi nagu Toyota Land Cruiseri. Aga täpsemalt on siis tegemist faceliftiga ehk siis mudeli värskendusega. Ja selle käigus on auto saanud uue ninaosa, mis näeb palju edevam ja uhkem välja ja lisaks on ka LED esituled sellele autole tekkinud. Ka tagaosa on saanud värskenduse ja see näeb ka nüüd uhkem välja koos samuti LED tuledega. Ja ega siin külje peal väga midagi muutunud ei olegi, välja arvatud siis see, et nüüd pakutakse kroomvelgesid, mis ei ole siin turul just eriti populaarsed. Veoskeem on endiselt täpselt sama, ehk siis tagarattavedu, kus on siis sõltumatu vedrustus, korralik vahekast, kus on võimalik siis lülitada kas tagarattavedu, nelikvedu või nelikvedu aeglustiga. Ja loomulikult on tagasillas ka veel olemas diferentsiaali lukustus. Kui Rextoni taga seista võti taskus 3 sekundit, avaneb see luuk iseenesest ja kui nii kaua ei viitsi oodata, saad puldist või siis nupust selle luugi avada. Ja uus on muidugi ka see, et siin on elektriajam nüüd tagaluugil. Kui see auto on 7-kohalisena, on siin pagasiruumi mahtu 236 liitrit, ehk siis umbes 50–100 liitrit rohkem kui Toyota Land Cruiseril, Kia Sorentol ja Hyundai Santa Fe'l. Aga kui nüüd kõige viimase istmerea istmed alla klappida, on siin pagasiruumi mahtu enam-vähem võrdväärselt nii Hyundai Santa Fe'ga kui ka Toyota Land Cruiseriga. Aga Kia Sorentole jäädakse alla umbes 100 liitriga. Aga ettevaatust ka sellega, et siin on selline riiul, mis kannatab ainult 60 kilogrammi. Aga kui tahad raskemaid asju vedada, siis saad selle riiuli siit ära võtta. Mootoriruumis on täiesti uus 2,2-liitrine diiselmootor, mis arendab 148,6 kilovatti ja 441 newtonmeetrit. Mercedeselt pärit 7-käiguline automaatkast on asendatud 8-käigulise klassikalise automaatkastiga, mis seekord pärit Hyundail. Veoskeemiks on lülitatav nelikvedu koos aeglusti ja tagasilla diferentsiaali lukuga. Sangyong Rexton meenutab mulle nii mõneski mõttes Toyota Land Cruiserit, ehk siis kõrge istumine, suur raami peale ehitatud auto, mis võdiseb, õõtsub ja kaldub kurvides päris palju. Aga et oleks natukenegi kuidagi maantee peal mõnusam sõita, on selle auto vedrustus jäigemaks muudetud ja tegelikult maanteel sõidab suhteliselt hästi see auto, lihtsalt istud kõrgel, rool on selline rahulik, pidurid on iseenesest suhteliselt võimekad sellise suure auto kohta ja kui kurvi lähed, siis on ikkagi tunda, et kere kaldub päris hästi. Aga kui sa lähed selle autoga nüüd ebatasasele teele, näiteks auklikule kruusateele, siis see auto kipub hästi palju võdisema, põrkama ja on natukene liiga jäigavõitu. Aga samas palju me ikka maastikul sõidame. Seega maanteel sõites täiesti mõistlik auto ja 0-100 kiirendus on ka suhteliselt nihukene mõistlik 10,6 sekundit. Ega siin kõige viimasel istmereal ei ole just täiskasvanul mugav istuda, aga ilmselgelt on need istmed mõeldud lastele. Eripäraks on nende istmete puhul see, et see tagumine seljatugi on tahapoole üsna längu ja sa istud niimoodi natukene lösakil ja istme põhi on ka üpris pikk. Aga see iste on hästi madalal, et sul oleks pearuumi, aga pearuumiga on nii, et minu pea on ikkagi õrnalt vastu lage ja kuna sellel autol ei ole võimalik keskmise istmerea istmeid edasi-tagasi nihutada, siis ega siin väga palju põlveruumi ei ole. Vasak põlv on vastu seljatuge, aga parem põlv on kõrgemal, kuna siin põrandal on selline muhk ja siis mul on põlve ja seljatoe vahel umbes ruusikajagu ruumi. Siin tagumisel real on ka eraldiseisev ventilatsiooniseade, mille kiirust on mul võimalik siit külje pealt reguleerida, aga õhuavad on nii, et need puhuvad otse mu tagumiku peale.
Siin on olemas ka mõlemal pool laegas, kuhu sa saad näiteks oma mobiiltelefoni panna, aga 12 voldi laadimispesa on olemas ainult siin paremal pool, vasakul pool pole seda. Lisaks on sellel autol kogu auto peale 2 Isofix kinnitust ja need on keskmisel real äärmistel istmetel. Ja et siia tagumisele istmereale pääseda, pead sa need istmed sedasi kokku klappima, mis tähendab omakorda seda, et iga kord, kui sa siia tagumisele istmereale tahad tulla, pead sa ka turvatoolid siit autost välja tõstma. Ja et siit tagumiselt istmelt välja saada, ei ole see ka just kõige mugavam tegevus. Esiteks pead sa siit külje pealt kuskilt ühe paela üles otsima, millest sa saad seljatoe niimoodi alla klappida. Ja siis sa pead kuskilt siit jalge vahelt järgmise paela üles leidma, millest sa saad selle istmerea niimoodi üles klappida. Aga samas, kui need istmed juba niimoodi üles klappitud on, siis tegelikult siin on üpris mugav istuda. Palju parem. Kui seal tagumises istmereas istudes oled sa kui pimedas kitsas koopas, siis siin on hästi avar, palju valgust, hästi suured, mugavad istmed ja laiupidi on ka siin nii palju ruumi, et tegelikult siia mahub ka 3 täiskasvanut ära. Käetugi on ka olemas, aga see käetugi on küll lai, aga lühikene. Siin on laegas olemas ja topsihoidjad ja täpselt samamoodi nagu enamusautode puhulgi, nii kui sa seda käetuge kasutad, ei saa sa topsihoidjaid kasutada. Eripäraks on ka veel see, et sa saad seda seljatoe nurka väga laialdaselt reguleerida ja tegelikult see seljatugi läheb isegi nii längu, et sa saad siin isegi lausa lamada. Muus osas on see tegelikult hästi kokku pandud. Pehmed materjalid, kõik näeb viisaks välja, istmesoojendused on tagumistel istmetel ka olemas, 2 USB-pesa ja 1 12 voldi pesa. Seega kõik eluks vajalik on siin tegelikult olemas. Põlve- ja pearuumi on siin ka küllaga ja jalaruumi ka. Juhi koht näeb see-eest jällegi väga uhke ja luksuslik välja, kõik sellised pehmed napanahast tepitud materjalid, istmed on suured, laiad, mugavad, iseenesest suhteliselt lühikese põhjaga. Tahaks natukene pikemat põhja, aga kuna seda istujat saab nii palju reguleerida, siis leiad tegelikult mugava istumisasendi. Rool on hästi peenikene ja siin on hästi palju nuppe, mis vajavad harjumist, aga sa sellega harjud ka ära. Digitaalne näidikute paneel juhi kohal on ka ilusti suur, selge pildiga ja igati äge. Aga see multimeediakeskus näeb ikkagi natukene iganenud välja. Et kui ma võrdlen seda Hyundai või Kiaga, siis see on ikkagi väike ja selline tagasihoidlik, aga kui Land Cruiseriga võrrelda, siis siin on kõik asjad ikkagi moodsade. Uus on siin käigukangi nupp, mis on siis nüüd selline joysticulaadne ja näeb välja pigem justkui nagu Peugeot või Citroenilt. Uus on ka juhtmevaba laadimispesa ja rohkem siin tegelikult väga midagi uut ei ole. Istmejahutused, istmesoojendused, 2 USB-pesa, 1 siis Apple CarPlay jaoks, teine siis telefoni laadimiseks, aga kusjuures siin ei ole isegi USB-C pesasid, vaid tavalised USB 2 pesade. Ja tegelikult on ka siin üsnagi suur keskmine laegas olemas ja ka kindlalaegas on suurem kui ainult kinnastele. Iseenesest on Rexton vägagi vaikne auto. Natukene on rehvimüra kuulda, aga iseenesest mitte midagi sellist, mis oleks väsitav. Kõiksugused elektroonilised abilised töötavad ka siin väga hästi, näiteks nagu distantsijälgi püsikiiruse hoidja, pimenurga andurid ja kõik muud säärased. Mulle meeldib ka see, et ma saan siia näidikute paneeli peegeldada Apple CarPlay pilti, ehk siis muuta veisiga sõitmine palju mugavamaks. Ja äge on ka see, et näiteks ma saan muuta selle auto helide stiili ja kui lülitada sisse Korea stiil, siis see on tegelikult lõbus, millised hääled siit autost tulevad. Keskmine kütuse kulu sellel autol on tootja sõnul kuni 8,9 liitrit 100 ja mina sain oma tavapärasel ringil 7,9 liitrit 100, mis on tegelikult sellise suure auto kohta suhteliselt hea number. Ja hea omandus on ka veel see, et selle autoga saab vedada kuni 3 tonnist haagist. Ja kui ma jõuan nüüd selle auto hinnani, siis baashinnaks on 46 000 eurot. Ja kui sa võtad 7-kohalise mudeli, siis on 2000 eurot kallim, ehk siis 48 000 eurot. Ja kui nüüd siia võrdlusesse tuua 7-kohaline Hyundai Santa Fe, siis Santa Fe maksab 47 000 eurot. Ja 7-kohaline Kia Sorento maksab 58 000 eurot ja 7-kohaline hästi varustatud Toyota Land Cruiser maksab 70 000 eurot. Seega, kui nüüd need autod konfigureerida enam-vähem
võrdväärsesse varustusse, siis Rexton kahjuks enam ei ole nendest niivõrd palju soodsam ja see hinnaskaala jääb enam-vähem sarnaseks nii Hyundai Santa Fe kui ka Kia Sorentoga. Aga kahjuks Toyota Land Cruiseri hind on ikkagi pilvekõrgune ehk siis oluliselt teisest klassist. SsangYong Rexton on ruumikas ja tõesti uhke sisemusega, aga hinna mõistes on raske konkureerida teiste Korea autotootjatega.